Meile kõigile meeldib poes käia. Ja meile kõigile meeldib, kui toidukorv on võimalikult odav. Aga las ma seletan teile, mis vahe on odaval ostukorvil ja odaval ostukorvil. See on odava piima valik Saksa poes. See aga on odava piima valik Prismas. Nii et kui sa tahad, et su toidukorv oleks odav, siis miks mitte osta Prismast? Sest Prismas on suurem valik.